Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni rø vdu we Gvray mòngkà Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 31 ciq kèní 41 ciq høq tashàì nø vdèò pvlacè nv̀nggùn lushìlv́m wàí Yesu dang shvkse wáshì rì. Ngà nø ngà dvpvt shvkse wv́ngshø̀ng we í nìnø ngà shvkse nø mvdøng. Ngà dvpvt shvkse wáshú nø dvgá tiq gǿ èv́lv́nge. Ang ngà dvpvt shvkse wáshì lòng gø døng we ngàí shá ngòe. Namaqí Yohan svng røt dvzv́r bǿshà ke ang gø ding lòng dvpvt shvkse wáshì bǿì. Iwe ngà yadø wvng we nø rvgaq tø̀m vsvng í ngà dvpvt shvkse wá vra rvt wvng we mø̀í. Namaq gø̀nshaq chutchv́ng lúnlv́m dvpvt lè ngàí shø̀nò we íe. Yohan nø gá we svmi gwìn tiq lòng dø í nø namaq gø ang gá long taq tiqchv̀mcè dvbù bǿshà. Iwe Yohaní shvkse wàò lòng mvdv̀m té ring we shvkse kà nø ngà yv́ng v̄le. Wa dvdv́nglv́m Vpèí ngà svng èzøng we bv̀nlì nvng ngàí wà ngò bv̀nlì rìí ngà nø Vpèí dvzv́r dakngà ǿngà we shvkse èwv́ngāe. Ngà svng dvzv́r dakngà pè Vpè gø ngà dvpvt shvkse wáshì bǿì. Ang kà svng namaqí kadvgvp gø mètá dárnøng, ang mv̀rshv̀m svng gø mèyv̀ng dárnøng, ang mòngkà gø namaq nøt vdòngø mèrínøng rvtnø dvzv́r dakngà pè svng gø namaq mèkv́mnøng. Namaqí dvciq lvpat gø̀nshaq nø shànshér kàru vdòng taq v̄le èlv́nnøng nø welòng svng nvjv́ngnønge. Iwe shànshér kàru welòng nø ngà dang shvkse wáshì we wa íe. Dvciq lvpat gø̀nshaq lúnlv́m dvpvt namaq nø ngà yv́ng svng dí mètánøng. Ngàí nø vsvng í dvgùng èzing vt we svng lá ngò we mø̀í. Iwe Gvray shóngnøt nø namaq nøt taq màvl we ngàí shá ngòe. Ngà nø Vpè bø̀ng kèní døng dakngà we namaqí ngà svng mènàtoshà dvgá tiq gǿ nø ang vdè bø̀ng kèní di ra nìnø ang svng nø namaqí nàto lóngnønge. Namaq nø taq svng dvgùng vzíkelv́m lòng svng wa èlánøng nø ang tiq gǿ wa vl pè Gvrayí zi ra we dvgùng svng nø mèlánøng rvtnø namaqí kadø wa ngà svng leqkv́mshà ni. Vpè yv́ngø namaq svng ngàí ègo bǿìe mèlv́nnøngni. Namaq svng golv́m pè nø namaqí nvlǿmnøng pè Moshi mv̀ng íe. Moshi nø ngà dang tvnungò nø vrū yv̀ngà rvtnø namaq Moshi svng èkv́mnøngni nìnø ngà svng gø kv́mrà we íe. Inìgø angí vrū yv̀ngà lòng svng namaq mèkv́mnøng we í nø ngà kàrì svng namaq kadø wa leqkv́mnøngni a lòe. Mòngkà ètánøng we pǿ we pèmè vnvm chvngmaq gǿ vrv̀m mvdv̀m Gvray mòngzv̀l lòng nà tuq daq shvngbe kaq svng oqà.